saa sya vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3:30. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee nĩ mavoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũthingĩlĩĩla kana we na atongoi ma ũlei ta mekũendeea kũtetea Kenya. Mbunge nene kũkũlw'a ĩkalaate kũvĩtũkĩthya wendekethyo wa ilovia wa 2024 kaunti syaĩlw'e. Ũwau wa sukalĩ nĩ mwaũ? Nũkwatanaw'a? Wĩ ũla ũtakwataa na nũvoaa? Nĩtũkũelesya livotinĩ yĩ mwanya. Na aĩmi kũkũlw'a mavande malĩu ala matendaa mbua mbingĩ nĩ kana makwate ngetha nzeo. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na Sharon Ndinda nĩwe ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Tũyambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwathingĩlĩĩla kana we na atongoi ala angĩ ngalĩko ya ũlei meendeea na kũtetea ene nthĩ kumana na kĩla ũkũweta ta maũndũ mathũku ala matwaĩwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma Eliud Marende, ĩthe wa ũla waĩ spika wa mbunge nene Kenneth Marende kĩsionĩ kya Luanda kauntinĩ ya Vihiga, Kalonzo nĩwaĩkĩĩthya kana kwa oyu Raila Odinga nĩwe mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. O tondũ Charity Chambo ũkũlivoti nĩ kana Kalonzo ĩngĩ nĩwaumanĩa syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyara na kũawa. Hata wani aina ya Zakayo pia. Kwa ĩvinda ĩngĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwathingĩlĩĩla kana e mwamba na ndongoi ila ingĩ ngalĩkonĩ ya ũlei mayĩsa kwĩkonia na silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ta ũndũ amwe ma atongoi kuma ũlei malikile silikalĩnĩ, ĩndĩ maendeea kũtetea ene nthĩ kumana na kĩla ũkũweta ta maũndũ mathũku ma silikalĩ ĩno. Ndio sema sisi wapinzani, wakati mmoja, kumbukeni, tulikuwa One Kenya Alliance. Ilikuwa ni mimi, Kalonzo Musyoka, na Wiper. Ilikuwa ni ndugu yangu Moses Masika Wetangula, rafiki yangu kabisa wa Ford Kenya. Alafu alikuwa Mudavadi, Musalia Mudavadi, tulikuwa mwita ma DVD wa ANC. Wao wakasalimu amri, wakaenda kwa Ruto, nikabaki peke yangu. As we speak here, tuko na Azimio la Umoja One Kenya. Chairman ni Uhuru Kenyatta. Party leader ni Raila Amolo Odinga. Hivi tunavyozungumza, mimi hata sina cheo kwa Azimio la Umoja, lakini nimeshikilia wenzangu, angalau tudhibiti nchi, nchi isiende mbaya. Kwa hivyo mimi sitaenda njia ya rafiki zangu hawa. Hata kama tutabaki wachache namna gani, hao ndio tutakomboa Kenya hii nao. O na ũu wĩ o vo, Kalonzo nĩwakũlya atongoi ma ODM ala me nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũũmwe, broad based, moona maũndũ mekala naĩ, no masyoke ngalĩkonĩ ya ũlei makakwatana namo no kenda mamwĩnũkye Mũsumbĩ Doctor William Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Naelewa hata shida ya baba mwenyewe aliyokuwa nayo, naelewa. Kwa hivyo, ukiona kule ni kubaya Oparanya, uone vile watu wa Vihiga, Kakamega, Ingo yote wanaona hawataki ufisadi Kenya hii, wanataka uongozi bora, hawataki serikali ya kujipiga kifua. Ukiona ni kubaya, usikubali, usingojee kiumane. Tuungane, tuwapeleke nyumbani, si namna hiyo? Lakini kwa sasa afanye hiyo kazi bora, hatuna ubaya, lakini sisi tumezoea kukaa ngumu kwa sababu ya wananchi hawa. Kavindanĩ o kau, Kalonzo nĩwakũlya Akenya onthe makwatane kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nĩmatangĩĩa nthĩ ya Kenya. Vaa ĩngĩ ayumbũla kana wa kwambĩlĩlya ũkĩte we na mũnyanyae wa DAP Kenya, Eugene Wamalwa, makathi kotinĩ kũleana na kambuni wa Adani kũnewa ũthũkũmi wa kĩwanza kya ndeke kya JKIA. Na wasihi tushikamane na tusiwe tunasema tu juu ya kikundi hiki ama kikundi kile. Let us now, the church has also learned this lesson, that we, the remnant of the church, can stand for what is truthful and what is just for the sake of this nation. Kwa hivyo nawasihi kila mmoja wetu, niseme Jumatatu, mimi na Eugene tunaenda kwa mahakama kupinga Adani. Adani tunampinga. You may not know this. Kama wakili, I have the right to make appearance, and this time I chose a senior counsel to lead the team ya kukataa na uwanja wetu wa ndege usiende na huyo mtu anaitwa Adani. Because hiyo ni respect ya Wakenya. Wafanyikazi wote wa Kenya wanafanya Kenya Airports Authority na kwingineko wako katika hatari ya kutojua watafanya nini. Kalonzo ĩngĩ nũũmanĩa syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyara na kũawa, aiweta kana amũika mbee wa 72 ma Gen Z nĩmathiwe na moawa nĩ maovisa ma volisi ĩvindanĩ ya maandamano. Vijana zaidi ya 72 wamelala, walipigwa risasi na polisi wakafa. Risasi ni ya serikali. Ambao wanafyatua risasi hawa ni wale ambao wameajiriwa na mali ya Kenya. In fact, ambao wanatoza ushuru ndio wananunua hizo bunduki na hizo risasi na kuwalipa mshahara askari wetu. Lakini tangu vijana waangushwe Kenya nzima, na wale wengine wakashikwa kinyume na sheria, wanawekwa kwa boots ya magari. Hapa tunavyozungumza, wengine bado hawajajulikana mahali walipo. Nimesoma taarifa ya Inspector General wa Police akisema pengine wengine wao wanahofia kushikwa. Jameni, mnataka tuamini, Bwana Kanja, kwamba ati watu bado wanajificha na wanajua haki yao ya kikatiba? Mũnini ũũ wa mũsumbĩ wa tene aneenea kyathĩnĩ kya mathiko ma Mzee Eliud Marende, ĩthe wa ũla waĩ spika wa mbunge nene Kenneth Marende, kĩsionĩ kya Luanda, kauntinĩ ya Vihiga. Sometimes Ken, and I'm happy that none of us became speaker, alinisema, "Umeniharibia." Okay, I have to say today. Ilikuwa ni ile tu tuone, how do we manage this loss? Wizi huu wa Chebukati, how do we manage it? I'm quite sure if I had continued all the way to kupeana makaratasi kwa speaker ya Senate, ningeshindwa. Wewe unaona vile ilienda. Vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Charity Chambo. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kaundinĩ sya kĩsoanĩ ungu wa mwavuli wa Coast Civil Societies nĩmakũlya mbunge nene kũkalaata kũvĩtũkĩthw'a kwa wendekethyo wa kũaany'a ilovia kana Division of Revenue Bill ya mwaka wa 2024 nĩ kana kũnenga silikalĩ sya kaunti mwanya wa kũtwaĩĩsya ũthũkũmi woo. Ũũ nĩ ĩtina wa mbunge nene na ĩla ya Senate kwoneka maivathũkana nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ na ũla weekĩiwe mawalyũku mbungenĩ nene na kũola ilovia sya kaunti kuma silingi bilioni 400 nginya bilioni 380. Mwene kĩvĩla wa makundi aa Zedekia Adika nũkũweta kana yu silikalĩ sya kaunti iyamba kũminĩĩa maũndũ ma budget nĩkwĩthĩwa mũtalatala ũũ wa kũaany'a ilovia ũinamba kũminĩĩwa ũndũ vaĩlĩte. Angelina Musee ena maũvoo. Makundi aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wamo Zedekia Adika nĩmaweta kana vena vata wa mbunge nene kũkalaata kũvĩtũkĩthw'a kwa mũtalatala ũũ wa kũaany'a ilovia kwĩ silikalĩ sya kaunti nĩ kana ivikĩĩe kũminĩĩa kũseũvw'a kwa budget. All counties in Kenya today are unable to make their budgets to completion. Why? Because the Division of Revenue Bill 2024 is not complete. You remember the Gen Z protest and the subsequent withdrawal of the initial bill that was there, that was bringing around 400 million to the counties. We ended up with a process where the National Assembly and the Senate were unable to agree on the contents of the Division of Revenue Bill. Adika nũkũweta kana vena vata wa kĩĩ kũkalaatwa nĩ kana silikalĩ sya kaunti itwaĩsye ũthũkũmi wayo ũndũ vaĩlĩte. Ũũ nĩ ĩtina wa mbunge nene na ĩla ya Senate kwĩthĩwa ivĩtũkana maũndũnĩ ma mũtalatala ũũ wa kũaany'a ilovia wa mwaka wa 2024, na vala mbunge nene yasukumĩisw'e kũola kwa ilovia ii sya kaunti kuma bilioni 400 nginya bilioni 380. So we want to ask Parliament that they must fast track the process of ensuring that the Division of Revenue Bill 2024 comes to completion so that counties are able to complete the process of budgeting. O na wĩ vo maũndũnĩ meũkonĩa kũaanw'a kwa ũthũkũmi wa silikalĩ nene na ila sya kaunti, nĩwaweta kana nĩwaĩlĩte kũtwaĩw'a kwa mĩtũkĩ nĩ kana kũnenga ũkũmũ silikalĩ sya kaunti kũtwaĩsw'a amwe ma maũthũkũmi, vandũ va kwĩthĩwa silikalĩ ya katĩ yĩtwaĩsye amwe ma maũthũkũmi na ala maĩlĩte kũtwaĩsw'a nĩ silikalĩ sya kaunti syĩ syoka. The Intergovernmental Technical Relations Committee completed that process and even gazetted those roles that needed to come to county, including their resources. Unfortunately, they recalled that gazette notice, and to date, those functions have not come to county. The Attorney General must fast track the process of ensuring that all the functions and resources that need to go to counties go to counties so that county can get more resources. We do not want a situation where national government comes down here to put market for us. Let the national government do its works, let the county governments do their work. Nĩwathingile vata wa mbunge ii syĩ ilĩ kũthũima livoti ya mwĩki wa masavu ma silikalĩ nĩ kana mbili ĩĩ ya ũaanĩa wa ilovia ĩvikĩe kũseũvw'a vendanĩtwe na livoti ĩĩ nĩ kana ilovia ii ivikĩe kũaanw'a syatĩĩte mĩao. The National Assembly and the Senate must fast track their processes of enhancing, of looking at the Auditor General report, so that even the division of revenue bill is made with the last audited reports. The reports are yet to be audited. The Auditor General did their work, but the houses, the National Assembly and the Senate, must fast track this. And we want to call upon our own senator here to ensure that they move with haste to adopt those reports so that the processes of dividing resources is done according to what the law requires. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, ũwau wa sukalĩ kana diabetes nũw'o wĩthĩĩtwe ũinyamasya awau aingĩ o na kũvikĩĩa kũtiwa nĩ thayũ. W'o ũwau ũũ wa sukalĩ nĩ mwaũ? Ũwau ũyũ nũkwatanaw'a? Wĩyĩika ũtakwata? Mawonany'o maw'o nĩ maũ? Ũwau ũyũ nũvoaa? Ndeto sya ũndũ kwĩawa ĩũlũ wa ũwau ũyũ nĩ sya w'o? Doctor Elijah Kameti kuma Masinga kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩ ndakĩtalĩ na mũtaalamu wa maũwau kĩvathũkany'o na vala ũkũelesya ĩũlũ wa ũwau ũyũ wa sukalĩ na ũla wĩthĩĩtwe ũivikya awau aingĩ masivitalĩnĩ. Mbingĩ ila wĩw'aa ene nthĩ maiweta. Ũwau wa sukalĩ wenda diabetes nĩ ũwau wa kwĩtha na sukalĩ mwingĩ nthakamenĩ, na ũla ũkanasya na kwĩtha ĩmutha ya wasyũngũ kana pancreas kwĩtha ĩte na ũtonyi wa kũtheesya kĩwango kya sukalĩ mwĩĩnĩ. Ĩla tũkwasya diabetes, nĩ sukalĩ ũkesa kwĩthĩa nthĩnĩ wa mwĩĩ waku, mwĩĩ ndwĩ na ũtonyi wa ũtheesya sukalĩ nthĩnĩ wa kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Sukalĩ nũtumaa mbio syaku syanangĩka, na ĩla mbio syanangĩka, iituma nthakame yaku yambĩĩa kwambata, ĩla twĩtaa blood pressure. Na ĩla pressure yaku yambata, i mbio siendeeaa na kũũmĩa mũno, na ĩlika nthĩnĩ wa ĩla twĩtaa kũthambya mbio kana dialysis. Kwoou nĩkũlya andũ maitũ, nĩ kenda tũ make sure nĩtwaatĩĩa mũvango ũla wĩiĩtwe kwa ũiiti, nĩ kenda tũtonye kũ control kana tũtonye kũtheesya complication ila syũka na sukalĩ. Doctor Elijah Kameti, na ũla nĩ mũtaalamu wa maũwau kĩvathũkany'o, eelesya ũwau ũyũ ndwĩ mũndũ ũtakwata wa yĩika o na yĩva. Ũwau ũyũ ũikwatanaw'a, ĩndĩ nũtonya kũkana na ũsyao ketha ve mũndũ wa mũsyĩ wenyu wĩthaa na ũwau ũyũ kana waĩ na ũwau ũyũ, kĩtuminĩ kĩĩ no ũũkwate. Kĩtumi kĩmwe nĩ thĩna wa kũsyawa nthĩnĩ wa family line, ũkethĩa vena andũ mena sukalĩ, na ĩla mena sukalĩ, twĩona twana tũnini ĩla tũũsyawa, tũisyawa twĩna thĩna ũsu wa sukalĩ, na ĩsu tũyĩtaa sukalĩ type 1 kana diabetes type 1. Ve ĩno ĩngĩ yĩtawa type 2, ĩsu ĩkwataa andũ maimanga, na mũno yũkaa ĩla kala ka hormone ketawa insulin nthĩnĩ wa mwĩĩ wa mũndũ katanatonya kũtilanga sukalĩ na kũũtheesya nthĩnĩ wa kĩvalo kĩla kyaĩlĩte. Doctor Kameti eweta ndalili sya ũwau ũyũ nĩ vamwe na kwasya kilo kana ũito wa mwĩĩ, kũmaa kwingĩ, kũnyw'a kĩw'ũ kwa ĩvinda na ĩvinda katĩkatĩ wa mawonany'o angĩ, na vala ũkũelesya ũwau ũyũ wa sukalĩ ti ũwau ũtonya ũkany'a na mĩĩle kana mĩkalĩle ya kĩla mũthenya wenda lifestyle. Nĩ wonany'o mwaũ ũtonya kwona ũkasya kana mũndũ ũsu ena sukalĩ? Kĩndũ kya mbee nĩ no wone ũito waku ũkwete kũoleka, ũkethĩa ndwĩsĩ ũito waku wĩthi nthĩ nĩkĩ. Na kĩndũ kya kelĩ, no wone ĩla ũũnyw'a kĩw'ũ, kĩla ũnyw'a kĩw'ũ kwa wingĩ, ũndũ ũtananusa na kũmaa mũno. Mavinda maingĩ wesa kwĩthĩa nũũya mũno, lakini ĩ kĩlo kĩikwongeleka. Kwoou ĩla woona wonany'o ta ũsu, wĩthaa wĩ ũseo ũkathi sivitalĩ, nĩ kenda wathi sivitalĩ ũkathimwa sukalĩ. Na ĩla tũũthima sukalĩ, vethĩawa na ithimo mĩthemba ĩlĩ. Ve kĩla twĩtaa kya kĩla tũthimaa o mĩtũkĩ nĩ kenda tũkone ũndũ sukalĩ waku ũilyĩ. Na ve kĩla kĩthaa kĩ kĩnene kya sukalĩ. Kĩĩ kya sukalĩ kĩnene kĩtwonasya kana thĩna ũsu ũnaĩ naw'o ĩvinda yĩasa, kana nĩ thĩna mweũ ũkie nthĩnĩ wa thayũ waku. Kwĩthĩawa na makũlyo maingĩ. Naya sukuma ngawaa sukalĩ, naya chips no nĩwae sukalĩ, nanywa sukalĩ no nĩwae sukalĩ, naya ũkĩ wa nzũkĩ no nĩwae sukalĩ, kana neko, neko, no. Ũw'o nĩ atĩĩ, sukalĩ ũkaa nũndũ wa kwĩthwa mwĩĩ waku ndwĩ na ũtonyi wa ũtilanga ũ sukalĩ. Na malĩu asu onthe ala waya nthĩnĩ wa mwĩĩ waku, mwĩĩ waku wĩthwaa na ũtonyi wa ũvĩndũa lĩu ũsu waya, ũkatw'ĩka kĩla kĩndũ kyaĩlĩte nthĩnĩ wa mwĩĩ. Kwoou nthĩnĩ wa lifestyle nĩ andũ kana kũya greens, kũya matunda kwa wingĩ nĩ ũseo, nũndũ ũsu nũtetheeasya. Tũmĩtaa lifestyle modification, nũtetheeasya. Kwĩanana na Ndakĩtalĩ Kameti, ũwau ũyũ ndũvoaa, na vai ũndũ ũtonya kwĩsianĩa naw'o. Kya vata nĩ kwĩkalaa ũikwata ũiiti na kwĩthukĩĩsya ũtao wa ndakĩtalĩ ĩla mũndũ wamina ũmanyĩka e na ũwau ũyũ, ĩndĩ nũseo kwa ala matũmĩaa ndawa sya kũmila kũekana nasyo yĩla makwatĩkana na ũwau ũyũ. Nũseo kũtũmĩa ndawa sya sukalĩ ũndũ syaĩlĩte. Kĩndũ kya kelĩ, ndakĩtalĩ waku ũla ũnũũkũatĩĩa, ũla ũkũkũiita, nũseo kwĩthukĩanĩsya nake ũndũ ũendete, nĩ kenda ndũkaũmĩe. Na ũndũ wa katatũ, nũseo kũthimwa ithimo nĩ kenda twone kana complication ilikile kana siinamba ũlika. Sukalĩ ndũvoaa. Ndawa ila tũtũmĩaa sya sukalĩ itetheeasya kũola ũ sukalĩ nthĩnĩ wa mwĩĩ nĩ kenda ũthee nthĩnĩ wa kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Lakini kwasya nĩnavoie sukalĩ, ũu ti w'o. Kwoou mũndũ atũmĩe ndawa nesa nĩ kenda tũtonye kũ control ũ sukalĩ. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Yĩ livoti ya kĩlungu kĩ mwanya kya ũwau wa sukalĩ kĩla kyoombanw'a na kyaetwe kwaku nĩ mwandĩki witũ Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, ũtalo mũnene wa mawau ma ngoo ala maendee na kwĩkũmbĩla ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya maumanĩte na wingĩ wa mesilya na mĩĩle ĩte nzeo. Ũũ nĩ kwĩanana na Doctor Joyce Litei, ũla nĩ ndakĩtalĩ wa maũndũ ma ngoo, ũla waelesya kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũisya mĩkalĩle yoo na kũneenanasya makwatwa nĩ mathĩna kĩvathũkany'o thayũnĩ. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kwĩanana na Doctor Joyce Litei, ũla nĩ ndakĩtalĩ wa maũndũ ma ngoo vaa sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, nĩ kana mowau maingĩ ma ngoo maumanĩtwe na mĩĩle na maũndũ ma mesilya, na ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩsũvĩana mũno na mĩĩle o ũndũ ũmwe na kũisya mesilya moo ta kũneenanasya na anyanya moo mavindanĩ ala mekũmbĩlwa nĩ mesilya. Ũndũ wĩ o vo, Doctor Joyce Litei nĩwaelesye kana ve amwe ma mowau ala mekũmbĩlaa ene nthĩ ma ngoo ta broken heart syndrome, ũla ũneew'ĩkie kwa ĩvinda ya mbee wĩkũmbĩlĩte mũnini wa mũsumbĩ ũla ũnang'uthilwe kĩvĩlanĩ Rigathi Gachagua. In the difference between heart attack and broken heart syndrome is, in broken heart syndrome, there is no blockage of the arteries that supply the heart. It is not quite common, but yeah, it is not common. Most commonly, because of the nature of its presentation that mimics heart attack, So the initial management will be that of heart attack, and then upon further investigations with confirmation that it is the broken heart syndrome, the management is mainly supportive management to improve the strength of the heart muscles. Okay, the prognosis of this disease as compared to that of heart attack is better because the patient is able to gain full recovery and go back to their normal activities and, yeah, within a few weeks and months. Ona ũu nĩ wĩ vo, nĩwaelesya kana mowau maingĩ ala ma ngoo nĩmatonyeka kũiitwa kwĩ tene ethĩwa ene nthĩ ala mekwĩkũmĩlwa nĩ mowau aa nĩmeũvika na kwona ndakĩtalĩ ĩvindanĩ yĩanĩu, ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. My name is Joyce Mite, a specialist in cardiology. Broken heart syndrome is a type of heart disease that affects the heart muscles, and it is triggered by intense emotional stress. It usually mimics a heart attack because it presents with severe chest pains. It presents with severe chest pain that is similar to that of a heart attack, and most commonly it is confused for a heart attack. And as I've said, it is triggered by intense emotional or physical stress, such as grief from a death of probably a loved one, or good or bad news, and also traumatic events can also be triggered by health-related issues like asthmatic attack. The main presentation is usually severe chest pain, can also present with palpitations, dizziness, and fainting. Most commonly, it has been managed the way heart attack is managed, and certain investigations are done to confirm the diagnosis. Yes. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu make Daniel Mwongela, twosa ũthũmũo mũnini na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ o na ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nũvikĩte vandũ ũkona Ngai ta woolilwe nue? Tũlĩa, Ngai akũandĩkĩte kĩtalanĩ kyake. No kana kũkwata wathi ũũ wa kĩtalanĩ wake Veronica Syombua Willy simũnĩ yaku, vinyĩĩa *811*445#, kana ũkũne simũ nambanĩ ĩno, 0702 657 199, na ũivinyĩĩa ĩmwe katatũ, na nũũkwata wathi ũũ. Eka kũĩa, kĩtalanĩ kya Ngai wĩ mũandĩke. Ngai akũathime. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. President William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana kĩla mwene nthĩ nũkũtetheka na mũvango wa ũiiti wa SHA. Ayasya kana kĩla mwene nthĩ nũkwĩthĩwa ayĩĩvĩa mũvango ũũ, na ala matatonya kwĩĩvĩa maitetheew'a nĩ silikalĩ. Nĩwasya vai vata wa awau ma kansa na ala angĩ kũtũngĩthaw'a mũsyĩ me awau na kũtw'ĩka kana nĩmaĩlĩte kũkw'ĩĩa mĩsyĩ mate na ũiiti. Nĩwasya kana ena mũĩkĩĩo nthĩ ya Kenya nĩkũalyũka na kĩla mũndũ aikwata ũiiti vate na mathĩna ma ndĩvi. Tulisema pale mbeleni, hatutaki mambo ya afya iwe ni starehe ya watu wanaojiweza. Tunataka mambo ya afya iwe ni haki ya kila Mkenya. Kwa mara ya kwanza, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya. Either utajilipia mwenyewe kama uko na uwezo, na kama huna uwezo, serikali ya Kenya itakulipia bima hiyo. Hatutaki tena mwananchi aende hospitalini, alafu aambiwe ati wewe huna uwezo, uko na ugonjwa wa kansa ama saratani ama hypertension ama diabetes, unaambiwa wewe enda nyumbani ungojee kifo kwa sababu huna uwezo. We want to stop that. That is inhuman. Tumesema ya kwamba tukienda mbele katika Taifa Care ambayo tumepangia vizuri, tuko na sheria ya kutosha, tuko na mpango ya kutosha, na tutabadilisha Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu, mpaka kila mtu aende hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. That is our commitment and that is our plan and we will deliver on it. Minista wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kimwele, nĩwakũlya aĩmi ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua kũvanda malĩu ala matekwenda mbua mbingĩ kwa kĩla waweta kana ũkunĩkĩli wa nzeve wonanisye mbua ĩĩ ndĩkuwa kwa ĩvinda yĩasa nĩ kana kũtangĩĩa mũĩmi kũkwata wasyo mũnene. Mbaya aineena na andĩki ma maũvoo nĩwakũlya aĩmi kũvanda mũno mbeũ ĩla methĩĩtwe mainengwa nĩ mũvĩa wa ũĩmi silikalĩnĩ ya Kitui nĩ kana kũkwata ngetha ya ĩũlũ ungu wa mbua nini. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Doctor Stephen Mbaya Kimwele, minista wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, nĩwakũlya aĩmi ĩvindanĩ mambĩĩsye nĩma kũvanda malĩu ala mekaa nesa ungu wa mbua nini, vala waweta kana ithimi sya nzeve syonanisye mbua yũa ya kĩwango kĩnini mũno. Na nenda ũkũlya aĩmi, kũanana na ala makunĩkĩlaa nzeve, mbua ĩthila yĩ nini. Kwĩ tũmũkũlya mũvande kwĩ tene, tũendee na ũvanda mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Nũndũ mbua ndĩana, tũvande kĩla twĩtawa drought tolerant crops. Nzũũ, nzoko, ndengũ, mũvya, mwee, kana ĩthĩle mbua vala ĩkũtũtiĩla, ĩthĩle andũ no makethe. Kimwele enda aĩmi kwosa ĩvuso ya mbua na kwĩkony'a na nĩma nĩ kana kũkwata ngetha ĩtonya kũmekalya ĩvinda ya mũnyao. Ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui ndĩvikĩĩa na kũnengane mbeũ kwĩ aĩmi ĩvindanĩ ĩĩ, vala wakũlya aĩmi ala mananengiwe mbeũ nĩ silikalĩ mbĩtu kũvanda ngetha ya mbeũ ĩsu no kana kũkwata lĩu kwa wingĩ. Akolwa navĩtie 2023, 2024, tũnaloketĩte 40 million katika mbeũ. Mwaka wa 2024, 2025, twĩna allocation ya mbeũ. Mwatata kaũsũ wa budget ĩsu, na twĩa aĩmi, ila mbeũ tũnamanengete mwaka ũnavĩtĩte, nĩtwĩsĩ mena amina, maketha mena aya kĩla kĩndũ, nĩmanata imwe sya ũvanda na ingĩ sya kũya. Kwoou ila mana tũnamanengete, tafadhali ngũmakũlya mavande kwa kĩthito. Na ta serikali, tũkoka tũnengane mbeũ ĩvinda ĩla tũkwona ve na mũnyũ, kana tũkwenda kũintroduce variety mpya. Kwoou ngũmũkũlya, ala mũnakethya, na namwĩie ĩla ĩvinda mwaketha, mũnenge neighbor pia o kilo 5, 3, 4. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyendeesye na kũnengane matinga kwĩ aĩmi kauntinĩ ya Kitui. Tũnenganĩte matinga 25, 25 tractors, sitetheesye aĩmi katika mbanda, na eka nĩ silingi 1,000 na mũĩmi akwĩkĩa mauta. Kĩla kĩngĩ tũnanenganie sunflower seeds. Na sunflower seeds, twĩkĩte kĩla twa clustering, kana ĩthĩle na twĩ target akina mama, kana ĩthe mamina kũketha, no mamanzĩwe pressure na mavinyĩĩa kĩla kĩtwaa mauta. Kĩngĩ nĩ National Cereals and Produce Board, twĩna fertilizer. Na oyu kũemi mende na ũkwata e-voucher messages. Kĩla mũndũ ele ũthi katika depot yake, NCPB, ai ose fertilizer, ala makwatĩte message. Kwoou nĩngũmũkũlya aĩmi twĩme na kĩthito, kana ĩthĩ nĩtwakwata, nĩtwaketha. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Ndinda. Twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.